Builana joto ani biduna tona joto tiprasana hambai tai ciba ya pernor joto no kaham kering tongdi ani biduno naidi. Sama saya tolka kan nor komen ke sahodi joto tiprasano hambai. O dunia sabona ba asai tongsinai sawi malia. Besaba buma bu phana asai tongjawo. O bupa hejangla ji besajno bolongo thangi rom phiresiwo. Besajba sabona asai tongsinai. O bufano ba tamu hincinai nijini besaba buma bufana asai tong yaka sabuna asai tongnai nijini bufasa bolongot lang besajun rom pisukno dunia no sabuna tamu hincinai do bose besajun rom pheka bufani saman betabu hinjago o beta hinjanglai ba bini bahanok jungno bini mama baikini miliwinai bahanok jungno rom phelayo do bini mama se rom pheka o betala bahai akul keri bola bahai gosika bahai bini bekawo sak sokya do bini mama sengke bo betala mana khaya nangka do rompheka bahai le bono bethari khiuka kisa wansona nangu buise mama ba je jasa pangka bo betala kisa maya nangan nangke rompheka bahai bethari khachirika borongti borongno tamhnai posuni gyan musung gyan Abdi borongna asai o dunia wo mekhang tona ninanja bahai basi tong borong dunia wo mekhang punuge kaisa khna oka kerano nijini besano kerano thuyawi kisiwo thuwi besano kerano muthuwi o besano tornani o besano logrnani o buma wana jaga jau o beshabula tormala bumano serom pheresiwo abuda besani gia abuba pun musuh wa tong no senugle nijini besano no niji hawarngo nijini bahanok jungno no niji hawarngo nijini bumano niji bahori hawarngo abo ba pun tok suble bahjini boro sudo omo haito obo hai borongo je kunu boro romui khana utlangai krang saka krak o dunia sasti majra ngani nangu khiya cha borongo alongo sobna ni nangu omo hai borongo ke tuma chini boroba abo haimba borok ni hingangkai dase wan suma tona nangu chini borok se wan suna sidia babina sidia abo posu potoni agol umsiu ngakai sabuna sawi hamnai pun tok se bumana ungu musuk pun se bu phanangu chini borok susu umsiu amana punu samna sakina obodi borok no manja khangkai पुलिस रमै क्राके क्राक शास्ति मादरने थेसा आलमो तना नंगा जत तिप्रासा अबथै रंग कासु शास्ति रंग जत तिप्रासा हमबाय